Hamu ale akan apinar hamaul ni di bata di tahir rohamuna don waeng naeng merbagas alai dang tamah halak Kristen merbagas songon akan asal tumasda di bata atau tangihon hamu manjono hatan di bata taringon turuhut ni pardongan saripio ni halak Kristen. Jadi di topa di bata majol mai itu miru rupana ditiruan di bata lalu manoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa dum di topa di bata jol mai di dok ibana dan dekat sesada bawai kunjung mubahen mahat ibana sada boru-boru lalu di ibana bahen akupna saona di sogot mana kedua holok itu orang gak bemuban rodi ujung ni ngolumi nang mania rapoko ape hodia bingaki rodi sahat ujung ni hosana parpudi boan maahura poko marangara masa marangara pemara dongaraku do hasia Jajisian rohaku cinta gitu orang mubah tungah pena masa dari botohodo ahana marga sia cinta imaroha porseya songota data nahuban maka holongi ho di nada wow dison ala jono ku hilalang ai hubo ato ho di rohanang beda owasyako holong ta itung soguga lam gomos binan ni bagas ni siho di botohodo ahana marga sia cinta imaroha porseya songot tali di padata nahubain maka holongi ho di nada wadison alai jono ku hilalang
marga malau tung macela suruhanami parianak pun prageleng muna marga utapia tinabo motami tutongani bagas muna tinamasoba tuarokan ni hula-hulay tinamamuhay na uli mamuhay na lenggan imatarsimot tu pardongan saripeon ni anak nami naneng gawe hela muna boru ni rajai lau parumen nami raja nami dan nama kolit tami iparnakot ni matani areon pangiduan nami nakot manauli nakot manalinggan upatu pahami do turu-turu si pangaron lau pasangap por rajai raja nami tang nama kolit tami arong do tikin alehet lau pasangap po kula-hulay di hari marsugot songos katalinan kedua madohon nami si titi si kopatung golang-golang pangarahuk na tung songolong pesoban yung nai parianak parajalang muna marga utapia godang ma yanggo pinasuna saat isolu saat tubotean di garas leleng mahita mangolu saat mahita tupanggaben salut ka mahita tupar orasan para jalami Dalam mo kayo ng tuwak, kasi naman Baktara. Puro Baktara. Ilaga. Si Raid. Tapubolo. Hela di sini agar to mau jala pasamo si to si batu didok kata ni na tua di dia langit di dia tano di dege di sido langit asa di bagasani di bagasan ada di bagasan pikion pakyokuro ada samosiri molotung songonope partipatna raja nami lasma rohani rajai ala yang gua ada siapa takut tai bila honon nami do hobartu hapiahanna raja nami romahami tinalaho manogu ima parmen nami tolupan nami ison ngahu patu pahami sobbani hum nami otik sosadia godang ma pinasuna asasi titi si kopa tunggolang-golang pangarahupna oti sosadia na pinan namion pasatami ma tuhamu raja nami Ang dua beko kan? Sada di beko? Sada. Toro. Iya. Ya, geser ke Bapak. Parsoara aku dengan pasani Tuhanku Marari horau maropahu gabedonganku Hati urnipiku paune otodiku Nama tetar corat di tikina usaku Homos ditani aku ikoko
tanah dua naso jadi sirah tapi opma toktong hatani Tuhani rap taulah hoding olutan Nabi nadomuni tangan di Tuhan naso jadi tu pasirangon di Jombang anggo sosini rangi hamateani ingot mai tatang sayu nang lupa jauh nang bosteho Boda na urisiana tua-tua tuh mai tu si macu juntai Akata boda napi nasahat nai ape madia barata Ibagasan kornya marot anak tuku di Porbadia, amin. Bodok mulati do kami tuhali Tuhan, ala dingkan di basam, lunga hubar seudio kami, si panganun si inumo, si buhay, nama buhay ulon nami itikyo na di Tuhan. Asa borhat kami tu bagas jorong na bediay, na mangurun anak tu guru ni kuliah, majalo, pasu-pasu pardongas sa ito siya ko, maghitigite na potong. Aliyah Tuhan debata nami, kami nalawor hak tu bagas jorong, duluan nila ka nami ni Tuhan, nasa higit, daw mara, daw bikolang, daw batabat, di sudi padalan nami. At hindi ako kasam di bagas jorong ni, di bagasan, ay pason lumubi di bagasan, ras ni Rora. So nila Tuhan manipaksa dari udah kaulon nami, puro pasaton namin ni Tuhan pasu-paso ni Tuhan. Asa higit mardal di bagasan, dami na siya puro lumubi di bagasan ras ni Rora. InsyaAllah niya ni Tuhan sampul tangamu ma, nagabi buar po kami doon namin sa dari asa sonang doon namin, sonang suhari buribon, na magulay sa pinakalubuton. So nila Tuhan keluarga, di baru na laho, macaro pasu-pasu pardongan saripeon, baru pasaton namin ni Tuhan keluarga na ibaruan, asa pasu-pasu ni Tuhan keluarga na linggano, di hadapan namin, akan atoras na lumulima di hadapan mo. Umatang yang ilikilip naman ni Tuhan, kepada kami madluka margiti-giti anakmu, Yesus Kristus Tuhan namin. Di bagasan kornya warap anak dosa di Porbadia. Amin. Oras merita berkami. Berubah kita nalau dong atas saat sahur matua haholongan hona madia ngati noroni rohaku
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tonde porbadia. Amin. Martuama ganuk nama kabiari Jehovah, nama parange di akka dalam nai. Idama saya songoni matongon dakotan pasu-pasu bawa nama kabiari Jehovah. Atani di bata di bagasa tikion di ulang pasu-pasu pardongan serepion ni yang kota dan rismatin tapi dohol junior malau ima natal surat sian buku poda ditutur ulusada ayat 10 somonon madi dokusi sorry pada nama kuaso tunggi maju pangadi HP Daudo Argana Martipakon Mutiha. Istri yang cakap, siapakah yang akan mendapatkannya? Ia lebih berharga daripada permata. Hidup yang usaha. Dalam denang nangina holongan di bagasan luar ni Tuhan Yesus Kristus sugedo hita adong masa lalu. Nasibata bodo menyenangkan. Nasibata bodo mengecewakan. Jala sian akka nausal kui tabere patujono dan ado nabui tuk manguhumi akka nausal kui jala mamuduhun pangan ko direktor di Janbis dosi dunia. Marlas kirohan sila membuka parulan saripeo, membuka lembaran baru yang ini berbeda dengan yang sebelumnya. Soalnya dalam kata ini kata menjauhkan menggoreng kita istri yang cakap, siapakah yang akan mendapatkan? Ia lebih berharga daripada permata. Hidupkan Raja Salomo dari bagasan bisuk nasihat Tuhan. Pakuahon na diserang ibadah untuk kubodao saya kira karya sastra lagi ikuti dengan hikmat dan pola sebagai tulisan mana teori alat ada di bagasan ini makna ipola naik patuduhon parokuan napatas marohan adalah istri yang cakap sorry pada nama buasu Buidu Ibana memenuhi kualifikasi sian sudah aspek sian sudah aka kategori akasma sorry pada nama kuaso sorry pada nama kuaso nah
lebih berharga sian aka mutiha manang molo aka bajak laut di perairan Amerika Latin saya diluluyo aka hartakama saya diluluyo nasidero aka poti namalisimon aka sere o perak do takalan nasi asa malas miroha asa dapotan nasida amorama alai marasing siani Raja Salomo madok Umar Dawi daripada nama buaso para tuan napatas namona daripada akasi namoti daripada aka artai ala buido ibana jongjong di tonga-tonga keluarga bui bana mangaramoti kebutuhan jala bui bana patutuhan holong ni roha alai sian roha parbagasanna maka biari Jehovah do na di pangasahon ibana artina na di pangasahon ibana mangulaw sudi nai dan alani hamaloon na manang alani parpinotuana alai tung tot di porbadia do nama masuk ibana mangulahon saluh nai Boy
ditahi rohamuna don waeng naeng marbagas alaidang tamah halak Kristen marbagas songon akkana satu madda di bata atau kami hon hamuma jolo hatan di bata taring turut ni partongan sarepeo ni halak Kristen. Jadi di topa di bata ma jolma itu miru rupana ditiruat ton di bata lah manoppa ibana bawa dohot boro-boro nasida di topa. Dung di topa di bata jolma ini dok ibana dan dengan sesada bawai tujuh ubahen ma di ibana sada boro-boro pangurupi di ibana bahen akut nahi alaisian mulanai dope di hatotopanai bawa dohot boro-boro nasida di bahen alan ini tadi konon ni bawa do amana dohot inana patokon dirina dohot tu ni olina naga bisa daging do nasida na dua asa dada dua benasida tu sada daging do aku ni do Tuhan Yesus ganduk na paulako na ni olina yaso alani namar mainan na pangalaku kosa do pangalaku do nang na mabuat na sirangan atau na pinadong di debata dan menjadi sirangan coba songono do debata tu bahwa kamu akan bawa kaholongi kamu ma parti utamu nabe songon Kristus nama kaholongi kuriai jalan nama ngelehon diri na mokopsa unang buruk kamu dopak nasida ikon maroha kamu mandongani nasida sangat bain kamu nasida songon dongan panian di angoluan nasora suda dungi songonon do didok hatani debata tu akka boro-boro dioloi akka parapuan ma bawa nabe songon pangoloina di Tuhan ini ay bawa ido uluni parpilutana songon Kristus uluni uriai ikon botor porman toman mardongan kalakohon dohot hademahon itot di parangin di bolu-bolu imana arga di joloni di bata dohot di joloni jolma atau soman akan parangihon hatan di bata mahamu sumolukon para siniroham dohot habasaron dohot hasere pemiroha mahamu masih pauniunean mahamu dohot masih asian saluhut riting niroha muruk rimas panonggahion dohot pangicahion dao masih kamu alai digijami saluhut nai masih holongan mahamu aido rahot-rahot minasun denggan dungi dame nasian debata imana mangarajai di bagasan rohamuna jalasan luhut nabi nahenmuna manghiti hata manang papahenan toktong mai manghiti goa di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulawanmuna atong nunga di bege hamu hatani debata taring uturuhut ni parlungan saripioni namanukun mauwain jumolo diho ale pangoli si Jan Luis Martin Hutabean olo doho maka jongjokon di joloni debata lau koto saluhut do di joloni akadong anak kumudison na dipangido rohamdo si junior malau na niririt mon gabe dongan musaripe olo doho maka holong ibana sian nasa roham dohot manulahon sian nasa gogom uhut na parangihon parangina bagia rap dohot ibana na olo doho manganjuanju dohot agaleon tungsura humurang parangina jalana susupa paulakonmu manang tadi konomu ibana paima disirang hamatian kamu sogot mono nang sadaroham mangoloi salutnai dogma namanupun mau dohot diho ale ilang dunia malau na niririt ni si Jan Luis Martin Hutabeon bahen dongan nasaripe na ulo dogo maka jomdok kon di joloni di mata na ukoto salulut do di joloni dongan aku di son na di pangido hamdo si Jan Luis Martin Hutabeon gabes nodukmu ulo dogo maka kolong ibana si nasaroham do mar pangalahan nature maradokon ibana do mar parangeron parangena badia papua halak Kristen kamu na sosupa mahilolot ko manang tadi kono mo ibana pay madisirang kamatian kamu sogot molo na sadar roham mangolo isalut na
dogma. Atau masih dekonan tangan siamun mahamu bahwa hotni pada nuna. Na posoni di mata doa nomor buat natang natu kamu martiti hite kuat di mata anak foto di korbadia. Na pinado di mata dan jadi serang muncul. Jalan mau pasu-pasu siap dengan kita. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di Batama Marhumah Sari Perlu. Tetapkan Tuhan di Batama Muhina Tuhanmu. Jala asih marohana nidahan. Didopakkan Tuhan di Batama Muhina Tuhanmu. Jala di pasal Onma Damena. Amin. Jalan dengan Guru Malau, gereja memberikan cendera mata atau buku penutup dari keluarga kalian, di mana gereja mengharapkan secara khusus sektor 8, secara umum juga luas seperti Sukadana di dalam menjalani bahtera rumah tangga yang amanah. Kami sangat mengharapkan kalian berdua selalu mengandalkan Tuhan. Dan juga mengharapkan keluarga Jan Sutapea dengan Guru Malau harus hidup dalam lingkaran gereja. Jangan jauh dari gereja, jangan jauh dari persekutuan. Apakah itu gereja atau pertanian atau berdoa dan apapun yang berdebat. Inilah harapan kami, Mang, kiranya keluarga kalian ke depan ini selalu diberkati Tuhan, hidup dalam damai dan sejahtera. Inilah kenang-kenangan atau cendera mata yang diberikan yang pegang berdua, ya, dari gereja Perhaladu seluruh jemaat kami, jemaat kita. Tuhan memberkati kita.
Ali di bata amananina di bano ginjang kodo bala kami saluhut sebagai menarikan lo nasa lukas na maulus tu pasahat amin mas jangan yang kami tu kami pilihan itu saya jalan mereka dari uap na khusus di jolo pasu-pasu may dalaramoti asa tu pakase yang kami pilihan pati pulhon rajaon dito atau kami huriang do di kota itu buhay mapamanang pagkiti-hiti toti asalang hutan dan kami kodang misilewan yang kami Tuhan asalang gigir kami mandok mau lihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami amin atong rahmah kita mandok di tangan yang hal partai dohot holom ni rohani di bataam dohot parsoran iton di porbadia iman namang ramoti hamu ustaduna amin. Oh
Alaho di habiraku mamolus ngoluo ai hodo nahu parsita torok nama akana ulinang nadenggani Alaho saur tu ngoluku marlas niro hama marpar bue holong tai sahat ro dina matua manang namu dua kabisada pinadomu ni tuhata pardengga basai sahat rodina matuan torok mari burakapi no partan audoto nagamisi alamasi tomua rohanang tahita imatang yanta torok nama akana ulinang nadenggani alaho saur marlas niro hama marpar bue holong tai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu disodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana di hamu didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala di pasaur honma damena tuton di munabe amin. Pardengga basai saat lo dinama tua torok mari burakapi no parta audo hoton nagami si ingoton sude holong tai alamasi tomua rohanang tahita imatang yanta imatang yanta Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan di basah sasadaho dioluki manggohi nang kaki
nami opuraja tapea nagari. Asa di bagasanon buhon nami melalui buhon narikan. Di lamang buhon anak dohon boru lihuriai. Atau margula rugabe, margula ng horas. Anu holondawang ma tu amata na martua di bata. Gabi. Dati marmula ng horas kahit namang magodang muda-muda. Alanang di paidamang godang muda-muda lungagabe hami maranak ng marpo. Gabi do nang diang kapat samotan asang giat martinangi marbinegi amata la martua di bata lamu gabiat mamuse komparan nami tujuluanon diangkat nama nitir hodanak nang boru asa ope naik mahami mangaliat baik damang magodang dia. Pita kodang nih, Pak. Pita kodang nih. Nang mana pa hula-hula namin? Raja Utapia, Bordo Bere, lawan Mamido. Undang naukat si beta uma. Jadi
Asa di bagas tadi, baik tahu anda gurunya memang kamu, asal orang sini. Baik kamu mak, yang sibuk belum lima, yang ini kan 25 puluh. Yang ada mak berarti. Anggia tu marpahoku di anak marpahoku nang digor oras mahamu nang ngaleo soni mahami nang natoras guna mudah mancalo asa tumpah bana ma dohonon nami asa madida man kapagabe tu mandalwa sitaruan hari bulan kabur nami gabe tinggal di dari kami marsi paulo luar pinatik mabujur tutopi ni tabian dunia hamu perkelengan nabi mangalaka tusima dapotan para saudian asa di bagasan notik kio ladok sohja lohani asa ata dosi tio biara jadi buruang berpetor termula nang mana terham do pengantin buru bere ima itu amat parmusinami mengalami anak
Tinay namuat tio, tinay may tupanuhatan, damang masih tio los padu matu hasil.